Surendra Reang. Bwtwi para bo khe? Bo khe Cherai para. Boni nok khamtham klai? Ani nok khe bisibar horni 2ta. Mangwi khamwi siya de? Are siya khe chimon somoi oro ba. Nang no hogra rok official rok de phai de nai phai, officer rok? Officer rok le phaiya kho. Je fire service ma phai. Tini nangkukma le bekhe ma tongla, nang nangkukma le? Oh, khakchang ha. Bo le majak tei officer rok no, ja khoti puron kha no ni le. Khoti puron le, unmani to, take ase ase no sapai maya, jemo 3 lakh twi rok ni sabi khoti tha. Ikhe nani document lekha potro po khatai tham. Document po khamtai. Bari khe tini media person no hambai ma rio. Tini ro chwng phai sok phaiha, chini mama nukhungo bipodoni somoyo, Piplasora Gausobani Cherai para o. Oro ni loge o tongphaio chini North District ni District President Khokon Tripura, akhe chini Region Committee ni TWF ni President tongo, Gini Rung Reang, akhe chini ro Monitoring Chairman Bubon Reang pho tongo. Abo dei kheno chini party ni koyek jona YTF bai khe chwng phaiye ro chini mama Surendra Reang boni khokchimo jorao bo thangnai 15 tarik bisibar hor mutrwi thang tongmo jorao ma bai kham pho siya hiye bagra ni khuding khnao. Current bai de kham ha thapha de chwng ha pho siya. Horni antaso 2ta somoyo khaima thang muha mai rwya bo uklogo nukmai nai. Rikang chungkang document mairung mai kha muha bo kwrwi aro mo pandao chwng ese Maharaja ni warriors wngmo dingyo jesa suyok chukmo ding khe chwng joto bai khe phaiye samung hamani bang kelong ya abo tini yo mama no ri phainse ang bo ye chwng Maharaj ni je samung dei joto no nangkhuk laima tei khe tre khe chwng chuba laima chwng joto ese Tiprasa chwng thangha khe tong lainai, bini je ideology no twiye no chwng tini yo ro khokchwiye khokwi tongmo somoyo akhe bo kwchangmani jorao chwng bo kumbol rok samung ha tuklok rok akhe bo mairung sasuri phaimano akhe bwskang somoi pho bo dei kheno chwng nangkhuk lainai tre khe ani somoi hamya jora pho kaham jora pho aroni tre kokma kokno san thang siya akhe bwskango chwng joto no bai thang tongma panda kabuye bo thaitoni kok rono pariha bo bagra ayuk lok thung.